bienvenida al refugio de Morfeo. Ajusta el volumen de tu dispositivo a un nivel placentero para la escucha. Relájate y prepárate para adentrarte en el mundo de los sueños. Allá vamos. Hoy, Dublineses, de James Joyce. La noche se asienta sobre Dublín como un manto de terciopelo oscuro. En las calles mojadas por la llovizna, los faroles proyectan sombras alargadas y cada esquina esconde los susurros de quienes pasaron antes. Son historias que flotan en el aire, entre los adoquines fríos y las ventanas empañadas. Son las voces de una ciudad que parece dormida, pero que nunca deja de recordar. Esta es la historia de quienes vivieron entre sus calles, de quienes soñaron con escapar y de aquellos que al final quedaron atrapados en la nostalgia de un destino inmutable. En una casa pequeña de una calle angosta, un niño descubría el mundo con los ojos abiertos de la inocencia. No entendía todavía las sombras que envolvían a los adultos, ni el peso de las conversaciones a media voz que escuchaba escondidas detrás de las puertas. Para él, la vida era una sucesión de sonidos. El crujir de la madera bajo los pies de su madre en la cocina, el eco de los caballos en la calle, las campanas que marcaban las horas desde una iglesia lejana. Había aprendido a observar en silencio. Sabía que su padre regresaba tarde y olía a whisky, que su madre escondía la preocupación en una mirada perdida, que sus hermanos mayores hablaban de cosas que él no alcanzaba a comprender del todo. Y sabía, sin que nadie se lo explicara, que el mundo de los adultos estaba tejido con hilos invisibles de resignación y arrepentimiento. Una tarde encontró en la calle una moneda vieja. No era mucho, pero en sus manos se sintió como un tesoro. Entró a una pequeña tienda y compró un dulce envuelto en papel dorado. Lo sostuvo en la mano por un momento, disfrutando la promesa de su sabor. Pero cuando lo llevó a su boca, el azúcar se deshizo demasiado rápido, dejando tras de sí un vacío amargo. Fue su primera lección sobre la fugacidad de la felicidad. Había un joven llamado Michael, con el rostro curtido por el viento y los sueños grabados en la mirada. Creció escuchando historias de aquellos que se marchaban en barco hacia Inglaterra o América, persiguiendo promesas de una vida mejor. Él mismo había prometido que algún día partiría, que dejaría atrás la ciudad con su monotonía de días grises y se construiría un futuro lejos de allí. Ahorró cada penique que pudo, imaginando cómo sería pisar una tierra donde el horizonte no estuviera limitado por la misma hilera de casas viejas. Guardó en su corazón la imagen de un puerto lleno de barcos que zarpaban hacia lo desconocido. Pero los días pasaron y con ellos llegaron nuevas responsabilidades.
Su madre enfermó, su padre perdió el empleo y su hermano menor necesitaba a alguien que lo guiara. Una noche se encontró caminando por el muelle, observando las luces de los barcos que partían. Pensó en subir a uno, en comprar un boleto sin mirar atrás, pero al final, cuando el último barco se perdió en la neblina, él seguía allí, con los pies bien plantados en la misma tierra de siempre. En la parte más antigua de la ciudad, en un salón iluminado por lámparas de gas, una mujer escuchaba una melodía que le traía recuerdos de otro tiempo. Su nombre era Evelyn, y alguna vez había sido una joven llena de ilusiones. Cuando tenía 17 años, un hombre le prometió un mundo nuevo. Frank, un marinero con una sonrisa fácil y una voz suave, le había contado historias de lugares lejanos, de puertos llenos de vida, de noche bajo cielos estrellados en países que ella solo conocía por los mapas. Le dijo que la amaba y que juntos escaparían de Dublín, de la monotonía, de la tristeza, de la sombra de un padre severo y una madre cuya única alegría era recordar tiempos mejores. Ella creyó en su promesa, guardó en su pecho la emoción de partir, de reinventarse lejos de todo lo conocido. El día de la despedida se paró en la orilla del puerto, con el billete en la mano y el corazón latiéndole como un tambor. Vio a Frank llamándola desde el barco. Vio la multitud de gente empujándose para abordar. Sintió el viento frío contra su rostro. Y entonces el miedo la paralizó. Pensó en su hogar, en la pequeña habitación donde había crecido, en el sonido del reloj de pared que marcaba las horas con su inquebrantable regularidad. Pensó en la iglesia donde su madre había rezado, en el barrio donde conocía cada rostro. Cuando el barco zarpó, ella seguía de pie en el muelle. Nunca supo si Frank volvió a buscarla. Nunca supo si habría sido feliz en otro lugar. Solo supo que su oportunidad de partir se había ido con la marea. Muchos años después, en una habitación cálida con el sonido de la lluvia golpeando los cristales, un hombre observaba el fuego arder en la chimenea. Se llamaba Gabriel y era un hombre de modales refinados, con una educación que lo hacía sentirse ligeramente superior a los demás. Esa noche, en una fiesta familiar, había visto rostros conocidos. Había hablado de literatura, de política, de música. Se había sentido cómodo, seguro en su papel de hombre culto y sofisticado. Pero cuando la velada estaba por terminar, su esposa, Greta, había escuchado una canción que le dejó en silencio. Gabriel la observó mientras ella miraba a la distancia con los ojos brillantes y la expresión de alguien que estaba muy, muy lejos.
Cuando le preguntó qué tenía, ella le habló de un joven que había conocido en su juventud, un muchacho que solía cantar esa canción para ella. Murió por mí, le dijo en un susurro. Era débil y salió bajo la lluvia aquella noche, solo para verme una última vez. Gabriel sintió el peso de sus palabras como un golpe seco en el pecho. Su esposa, la mujer con la que había compartido su vida, aún guardaba en su corazón el fantasma de otro hombre. Se preguntó si alguna vez alguien lo recordaría de esa manera, si alguna vez alguien lloraría por él con la misma intensidad con la que Greta lloraba por su amor perdido. Se acercó a la ventana y vio cómo la nieve caía suavemente, cubriendo la ciudad con un manto blanco. No solo en Dublín, pensó, sino en toda Irlanda, sobre los vivos y los muertos, sobre los que se fueron y los que se quedaron. Y supo entonces que todos, en algún momento, nos convertimos en